cerai lumani hamka hwngke dagono tukurna yang no bwkrajwk hwngkai jingkani no dago thuma baja hwngkai bono tukurna bo 2 din ma tukuli aluma bagai hwngkai horo kaisida geng kata mane kabai kemalia bolum hwngkai kabai simaya heng ke tong mokole rekanga hain tong heng ke kharma singsa neta ke lumani hamka ke thusuka noita rogo thumaning na 11ta baja nai tongo kebona ang tau tukuri runyai du chari tesa motore resine tei kutung mothong man nai gena tinini blog channel sekang angnong nok kaisa ok share khainai abo angnong no last year ni simi sai tongo ani friend khorok sano sungo skin care ni bagai tam product ang use khainai ni nai angkai baksa omti nongo skin care product bomti use khainai bomti use khaya brok Simon ya bonbagi borok skin doctor benajak na thango doctor benajak hangke to aro appointment nana nangnai hangkai appointment na mani ya gulo wait khanya nangnai hangke abon porse naijak di hangke para rongi thana hangke to rang khoros tebo hangkai abon porse borok bithire nai bithire hangke abono painani akonani hangke no kabangma rang thangnai ta hangkai ani viewers ro hangke to female viewers kabangku Jabon bagai no ang sana musungku bote jela dong ni bagai bo benefits. Baksa Simon ya biniski no tamo problem untong abo Simon ya unyo no market thangi nai cream paina haro hungka bono follow hungkete ham ya bakhak thangjago ta bong ni skin no. Angga bono o app no use khainai di o wngke CureSkin app or dermatologist tongo hungke abo bai no kok Simon chat khaimano tei norong ni skin ni problem share khaiman no norong ni problem share khaika hangkai borok no ni skin type ni skin ni problem no nai norong ni customize products na mai rohor nai customized product ngha abo ni skin ni bagai simino ni skin no tamo suit khai ni skin no tamo problem tong abono nai ne borok sanamai rohoro tei norok oro every month no doctor by chat khaimano ni problem share khaimano te borok boni ni improvement nai busuk jorate improvement engkhani ni skin no amorok joto no borok nai ge oro nai di screenshot oro ani uilawo bomti tong mani te tabo bomti engkha norok oro kaham kano clear ke nugui man kana CureSkin ni product use khaimani ya gola ani face te bok healthy ingai thangka haifano phulma baisimi ya jeng bising tei bo kaham na tei ningna nangnai gobang khai tei chini diet kaham na nangnai ora borok norong no diet bo rinai tam chanai tam ningnai abo borok jotto no sarinai free of cost so norok o app no download khainai di o app no download khaina hangke ang description box or link rinai te comment o pin khai rinai te oran product no norok discount by purchase khaina hangke ani coupon code bo use khaimano ani coupon code angka TN300 te o offer only limited tongnai ani first 100 subscriber ro bising download khai di te use khainai di orani product lai kheno kaham ang 1 year romoi use khaidom tabuk sabani photoshoot cholitang ba oi biang than noi nhưng ha hamjak ke ha de hazala ha prokatal hazala hande hazala hande oh hazak ha tanile kamna naibo takap di ka dua ko pai di sini photoshoot dua ko ako sai chung ga ngai bo sela jau serap sa tongo nge borong no yang kai sela jau e ka bu ga no bin gana ma tong boy kok ro ma sao ni ano nai tuk tong kha mama amtirok ta se oro bin nanan ro phai se kisa ang ko shu ta phirai
ha tong thok siu ta maloro gana nok tong bayo gaya ngokai nok bukri just school ngai te school ni teachers rok tong mani azakata tong mani nok rok ta ngai abu gana phano kisa ko mane jaga kotor haibla nga asuk gana phano asuk stam hinai saiman horia zat tamo mane tamo ongtong bomding tong abrok nuhuria zat joton boundary reza yang ngai china yang para rongni haita nuhuri tong gana kok bukhnai tong ngai borok tong hang ngai angram mane an kamsi rosu luthuri thangmashu ngai borok gana tong hang ngai tesa tong phogo arole saijong mang suma tong gaba kapna mang sumungo ara te sirabar bagan bisingo ngai oro no tong granai tabok marcho last 21st rogo thangzagan parao ayango jongpoyo tamale baba songdara song thanayo nogo kaya ano phaidi no aban bagai thangnai borogo ma tongya ho cherai bai gyaban bagai thana hini wansuk tongota gayang aro thangkang kai ayang tinyo laine aguli nga aguli o baini ro koyekdin tongai yang phanya doctor ro kisan ajang nang lapan bagai aguli thana nang kai haita ayang go hangkang kai ajin no go hangkang kai current thangmang tongo arabar bagani nokta current thangmang tongo aban bagai thana musong ni aro chrai current kare hangkang kai ar nang ya te kolom jago mia kolom jak suka ga orokhe ase current thangya hapan takhe current kare tini pungai ban current kare ko nga to ase ayang hai disturb khaya ta mate wa kasimi kisa ngo ben se para jaga ro ngam timang no ke ayang ano na juto ka ha mama tang khai to yak da chai tong no nobar kotor phaiga nobar kotor salki yorsi watay bhaito to ang no barwate phirangan kiriwo yang mamu nong ka thujong oh my god din buknale tamba so chombai ka ba thok phuli riza gaise dena oh biskut thok so wang pai tu mani le fongani sira norong mungi tong wang yang le ghajini kaka ma nasi ujuk kena ada tamo pa mana nasi gerna ulta khaisi de Jangan baik kenai bonom berkenai rai mar laga bin bau bono sama bo kekenai yang keba kolom zagi tongga jongbo je mansak je reng tiri relai kata am sahai gudrang thaka unboxing khailege na motama Flipkart ni order di mani ga gunda Dari thampi warza ha abon bagi gunda mo korma sih oro umte sing tongo angga bayang eka haike bo fold khaimanuta mamunyo bahai yang zaka gunda कैसा लगा गुंडा अच्छा लगा हादे hazala ha gunda hazala ha oh dai thambui word lian na ma ni buk nai marang kha sungrai ro mani ma ru sap gan de sap wow manu ni rengan temagana wo agini tong thok de oh apa no